Siwmai, a chroeso i'r ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, rydyn ni'n mynd i ddysgu fel i greu Cerdyn Santes Dwynwen gan ddefnyddio Adobe Creative Cloud Express. Creative Cloud Express yw'r diweddariad newydd i'r hen Adobe Spark, ac os hoffech chi gael PDF sy'n esbonio'r newidiadau yma, cliciwch ar y ddolen o dan y fideo neu ewch i wefan ysgoldigidol.cymru/cyflwyniad CCE. Santes Dwynwen wrth gwrs yw nawdd sant cariadon Cymru a rydyn ni'n dathlu hi ar Ionawr y 15 bob blwyddyn. Ond pwy oedd Santes Dwynwen? Wel, merch i'r brenin brychan oedd y dywysoges Dwynwen, ac fe gwmpodd hi mewn cariad gyda dywysog o'r enw Meilon, ac fe gytuno nhw i briodi. Ond, nath Meilon droi yn gas, a benderfynodd e fod e ddim yn moyn priodi Dwynwen rhagor, ac fe dorrodd hi chalon. Roedd Duw wedi gweld beth ddigwyddodd, ac fe droiodd e Meilon i fewn i dalpen o ia. Yna, roddodd Duw 3 dymuniad i Dwynwen. Y peth cyntaf fynodd hi am oedd bod Meilon ddim yn dalpen o ia rhagor. Yna, gofynodd hi bod hi yn cael clywed am broblemau cariadon Cymru i gyd, ac yn olaf, gofynodd hi i fynd i fyw ar Ynys Llanddwyn fel lleia. Ac ar Ynys Llanddwyn sy'n sownd i Ynys Môn, rydyn ni dal yn gallu gweld adfeilion eglwys gafodd ei adeiladu'n anreiddiol gan Dwynwen nôl tua'r flwyddyn 500. Nawr, rydyn ni'n mynd i greu Cerdyn Santes Dwynwen tebyg i hyn. Ar gyfer Cerdyn, bydde fe'n syniad da bod chi'n ysgrifennu cerdd fach, darn bach o farddoniaeth. Ond, os nag oes amser gyda chi'n neud na, beth am ddefnyddio darn o farddoniaeth enwog am gariad fel rhywbeth allan o Ar Lan y Môr neu efallai Trabodau. Iawn te, pawb yn barod? Wel bant â ni. Yn gynta, mewn gofnodwch chi hwb fel arfer, yna sgroliwch lawr i apiau hwb a dewiswch y deilsen ar gyfer Adobe Creative Cloud Express. Pan ych chi'n cyrraedd tudalen gartref Adobe Creative Cloud Express, cliciwch ar y botwm plus mwyn dechrau prosiect newydd. O dan y ddewislen yma, dewiswch Custom Size Graphic, ac yn y ddewislen newydd sydd yn ymddangos, dewiswch Print o'r categoriau, ac yna Card, sy'n mynd i roi dogfen 5 wrth 7 modfedd i ni. Cliciwch ar hwnna ac yna dewiswch Next. Nawr, y peth cyntaf i chi'n mynd i wneud nawr yw chwilio am lun addas. Nawr, i fi mynd i wylio am lun o Ynys Llanddwyn, felly dwi'n mynd i agor tab newydd ar Chrome, a mewn fan hyn, dwi yn mynd i chwilio am Ynys Llanddwyn, ac yna, wrth gwrs, dwi'n mynd i symud draw i weld y delweddau wrth glicio ar Images. Nawr, dwi moyn delwedd safon uchel, felly dwi'n mynd i glicio ar Tools fan hyn, ac yna sicrhau bod fi wedi dewis delweddau maint mawr. Ar ôl i chi ddewis eich delwedd, cliciwch arno fe, ac yna degliciwch ar y fersiwn mawr yma sy'n ymddangos, a dewiswch Open Image in a New Tab. Bydd hwnna'n agor y ddelwedd mewn tab newydd ar Chrome, a fel welwch chi, bydd e'n agor yn y safon gorau posib. Felly, beth sy'n ni'n ei nawr yw lawr lwytho'r ddelwedd, felly degliciwch eto, a'r tro yma, dewiswch Save Image As. Cliciwch ar Save. Nawr, beth dwi'n ei nawr yw mynd yn ôl i tab Creative Cloud Express, a nawr, dwi yn mynd i lwytho'r llun yna i fewn gan glicio ar Photos. Ac yna dwi'n mynd i ddefnyddio Upload Photos. A o dan y Downloads nawr, gallai weld yr un mwyaf diweddar dwi wedi llwytho fan hyn. Clicio ar Open, a dyma ni y ddelwedd yn llwytho. Iawn. Nawr, y peth nesaf ni'n mynd i wneud nawr yw troi'r ddelwedd yma i fewn i siap calon. Felly, mwyn gwneud hynny, gwnewch yn siŵr bod chi wedi dewis y ddelwedd, bod chi wedi clicio arno fe, a draw ar ochr dde y sgrin, fe welwch chi y botwm yma sy'n dweud Crop and Shape. Cliciwch ar hwnna, ac yna sgroliwch lawr, a fe welwch chi o dan y siapau fan hyn, reit ar y gwaelod, siap calon. Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna, a beth sy'n digwydd wrth gwrs yw bod siap calon yn cael ei dorri allan o'r galon. Nawr, dwi'n gallu wedyn symud y ddelwedd tu fewn
i'r galon. Dewis pa ddarnau dwi'n gweld, pa ddarnau dwi ddim. Ac yna, dwi hefyd yn gallu defnyddio y togl yma i zooma mewn ychydig os ych chi eisiau. Felly allan ni dorri'r bwthyn mas yn gyfan gwbl ar y ddelwedd yma. A dweud y gwir, dwi'n meddwl dyna beth dwi'n mynd i wneud. Iawn, unwaith chi'n hapus gyda'r fframio, cliciwch wedyn ar y tic yma sy'n dweud done. A unwaith chi'n gwneud na, i chi wedyn yn gallu ailfeintio y galon fel i chi moyn. Nesa, i fi mynd i ddewis cefndir ar gyfer y garden. Felly draw ar ochr chwith fe welwch chi y botwm backgrounds. Dwi'n clicio ar hwnna. A mewn fan hyn, yn syth dwi'n mynd i chwilio am hearts, neu love, neu geiriau tebyg ar gyfer cefndir addas. Nawr, os ych chi moyn rhywbeth mwy abstract, fel y rai chi'n gweld geometric fan hyn, yna cariwch chi mlaen. Ond dwi'n mynd i chwilio am love, cariad, gan bod i yn ddydd Santes Dwynwen. A welwch chi wedyn bod chi'n gallu sgrolio lawr drwy'r holl gefndiroedd gwahanol a dewis yr un sy'n mwyaf addas i chi. Ar gyfer y cerdyn yma, dwi'n mynd i ddewis yr un air yma, achos dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i fynd yn dda gyda lliw yr awyr fan hyn. Dwi'n clicio ar hwnna. Nawr, fan hyn, beth ni'n moyn wneud yw bod e'n troi yn gefndir. Felly ni'n mynd i ddefnyddio pin to background. A wedyn fydd e'n llenwi'r cefndir fel allwch chi weld. Nawr, y cam nesaf yw i ni mynd i rhoi calonnau troshain dros y galon yma. A mwyn gwneud hynny, bydd angen i chi ddod draw i'r ochr chwith a dewis icons. Dwi'n clicio ar icons. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am y gair heart. A dyma ni, dwi'n mynd i ddefnyddio un sydd â lliw solid a siap tebyg i'r un sydd â fi. Jyst dim rhaid bod e'n union yr un peth, jyst bod e'n debyg, lle mae'r un cynta yna yn iawn. Dyma'r tro cynta nawr le i ni yn mynd i fod yn defnyddio un o'n prif liwiau. Nawr, mae eisiau chi ddewis 2 liw i chi mynd i ddefnyddio ar gyfer y graffigion. Nawr, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r lliw yma. Y lliwiau dwi'n mynd i ddewis yw, dwi'n ddefnyddio'r gwyrdd tywyll yma a'r porffor yma, dwi'n meddwl. Nawr, os ych chi moyn dewis lliwiau gwahanol, y gys o'ch chi'n neud yw mynd i colours, a wedyn dewis palet addas o fan hyn sy'n cynnwys 2 liw i chi moyn defnyddio. Felly, dwi'n mynd i sticio gyda hwn a defnyddio un o'r lliwiau sydd â fi fel rhan o'r brand. Felly, dwi'n clicio ar hwnna nawr, clicio draw fan hyn, a yr un cynta dwi'n mynd i ddewis yw'r porffor yma. Iawn, felly, wrth gwrs, wrth wneud na, mae'r galon yma'n cuddio y dyluniad tu ôl. Ond beth ni'n mynd i ddefnyddio nawr yw yr dulliau cyfuno sydd draw fan hyn. A fe welwch chi ar hyn o bryd bod y dull cyfuno ar normal. A dim ond 3 dewis sydd i gael. Normal, sef hwn, yn hollol solid, multiply a screen. Nawr, mae multiply yn mynd i ddangos beth sydd tu ôl i'r siap yma gan dywyllu y cyfan. Fel na. Mae screen yn neud rhywbeth tebyg, mae'n dangos yr heinau tu cefn i'r haen flaen, ond yn goleio popeth. A dyna beth ni'n mynd i fod yn defnyddio yn y prosiect yma yw'r modd cyfuno screen yma. Nawr, chi'n cofio bod yn calon ni ddim union yr un siap a'r un sy'n cynnwys yr ffotograff. Felly, beth ni'n mynd i wneud i guddio hwn ac i fod yn fwy creadigol yw, ni'n mynd i gylch droi'r galon yma, tyma bach. Na fe. A nawr dwi ddim mor bwysig falle bod nhw ddim yr un siap. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw, dwi'n mynd i ddyblygu'r galon borffor yma, yr un hyn fan hyn, a newid y lliw. Felly, dyma'r galon borffor wedi dewis o'r stack heinau lawr fan hyn. Iawn, clicio ar y galon borffor, ac yna dwi'n mynd i ddewis duplicate o'r ddewislen yma fan hyn. Nawr, mae ail galon lliw gyda ni. A dwi'n mynd i ddewis yr un yma, a newid y lliw i'r ail liw, sef y gwyrdd tywyll na. A tro hyn, dwi'n mynd i gylch droi'r galon, efallai y ffordd arall dyma bach. I chi'n gweld nawr fel mae'r colonnau yna'n gorgyffwrdd, tair haen yn gorgyffwrdd
A ni'n gweld wedyn ymylon lliw diddorol gyda colonnau'r cefndir hefyd yn dangos trwyddo. A dwi'n siŵr bod chi'n cytuno bod hwnna'n edrych yn ddiddorol iawn. Nesa, i ni yn mynd i roi label ar y gwaelod ar gyfer dydd Santes Dwynwen. Felly draw y fi i'r icons eto. Dyma ni. Clicio ar icons. A'r tro yma, dwi'n mynd i chwilio am y rhiban. Felly, dwi'n teipio y ribbon. A ni'n chwilio am rhiban hir allwn ni ddefnyddio'r gwaelod. Rhywbeth fel hyn, falle. Neu rhywbeth fel hyn. Unrhyw un o'r una'n iawn. Iawn, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddewis yr un yma. A fel ddweud si, croeso chi ddewis ta beth i chi moyn fan hyn. Dwi'n gwneud hwnna'n llai. A'r peth cyntaf fi'n mynd i wneud wrth gwrs yw canoli fe. Rwy fe yn y canol. Na fe, mae'r linell ddotiog biws yna yn dweud thai bod yn y canol. Ac yna cofiwch newid lliw yr eicon yma i un o'r ddau liw i chi wedi bod yn defnyddio ar gyfer eich dyluniad mor belled. Nawr unwaith to wedyn, dwi'n mynd i newid y modd cyfuno i sgrin, fel bod hwnna yn ysgafn ar waelod y sgrin. Mae angen i ni wedyn i roi dydd Santes Dwynwen i fewn fan hyn ar y stribyn. Felly draw â ni i ychwanegu testyn o dan y ddiwislen text, adio text, a draw fan hyn i ni yn mynd i deipio dydd Santes Dwynwen. Ac ar y linell nesaf, dwi'n mynd i roi y dyddiad, sef Ionawr 15 Iawn. Mae hwnna fyna, felly mae'n fater nawr o osod hwn lawr ar y rhiban. Defnyddiwch y botymau zoom in, zoom out fan hyn. Pan i chi'n gweithio rhywbeth man ar Creative Cloud Express, mae'n helpu i chi i zoomo mewn. Felly, dwi'n i wneud yr bwlch rhwng y llinellau yn llai hyfryd, a sicrhau bod hwnna yn ffitio ar y ribon. Rhywbeth fel yna. Ac yna newid y lliw. Eto un o'r ddau liw. Felly naill ai'r gwyrdd tywyll neu'r porffor tywyll. Ni sticio gyda'r gwyrdd nawr. Nawr, gyda'r ribon hyn, chi'n gweld mae yna gylch fan hyn. Nawr, felly bod ddim cylch gyda chi, a mae hwnna'n iawn, felly bydd ddim angen i chi boeni mwy, ond dwi'n mynd i lenwi'r cylch yna gyda rhywbeth. Nawr, allai fe fod yn logo'r ysgol, allai fe fod yn galon arall, ond allai fe hefyd, oherwydd bod diwrnod Santes Dwynwen yn arbennig i Gymru, dwi'n mynd i roi banner Cymru mewn fyna. Felly, draw fi to i'r icons, a chwilio tro hyn am Wales, a chwilio am faner Cymru sydd yn grwn, coen fan hyn. Dwi'n mynd i glicio ar hwnna. Dyma fe. Zoomo nôl mewn. A dwi'n mynd i osod hwnna yng nghanol y cylch yna oedd yn rhan o'r rhiban. A fel wedys i, falle bod dim cylch da chi. Ond os ych chi moyn ychwanegu rhywbeth fel hyn, allech chi ychwanegu rhiban arall. Os sylwch chi, oedd rai fel rosets, fel rhibanau crwn i gael. Newid y lliw. Naill ai hwnna. Neu'r porffor tro hyn, felly. Iawn, dwi'n moyn newid y dull cyfuno ar gyfer y ddraig na, oherwydd mae'r porffor ychydig yn rhy gryf. Felly, lle edrych eto ar sgrin. Na, mae hwnna'n neud iddo fe edrych ychydig yn rhy ysgafn yn y marn i. Felly, na i drial multiply. Allai stico i'r multiply, dwi'n eitha hoffi hwnna, ond allech chi hefyd fynd yn ôl i normal a defnyddio y toggle opacity yma. Llithro hwnna lawr a gweld mwy o'r cefndir yn ymddangos rhywbeth tebyg i na, dwi'n meddwl. Ia, dyna dwi'n mynd i wneud yn yr achos yma. Dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r dull cyfuno, dwi'n mynd i ddefnyddio'r toggle opacity. Iawn te. Beth sydd â fi ar ôl i wneud yw i roi'r gerdd i fewn. Felly, mwyn ychwanegu'r gerdd, dwi'n mynd i glicio ar text wrth gwrs, ac adio text unwaith eto. A draw fan hyn, dwi'n mynd i deipio
yr gerdd. Iawn, dyma'r gerdd dwi wedi sgwennu ar gyfer dydd Santes Dwynwen. Mae'r rhosys yn goch, mae meilon di rewi. Mae e'n edrych yn cool, ond mae ei agwedd e'n drewi. Iawn, nawr, be dwi'n mynd i wneud nawr yw, mae angen i'r gerdd yna i ffito mewn fan hyn, rhwng y galon a'r rhiban. Felly mae eisiau chi ailfeintio y blwch testyn gan geisio cadw y llinellau yn daclus. Rhywbeth tebyg i na. Allwch chi hefyd arbrofi gyda yr aliniadau gwahanol sydd fan hyn. Ar hyn o bryd, wrth gwrs, mae wedi alunio i'r canol. Allwch chi alunio fe i'r chwith neu'r dde. Ond o dan o fan hyn, mae yna ddillau alunio gwahanol i gael. Felly, allwch chi edrych ar rhywbeth fel grid, ac yn y blaen, fel hyn. Mae Magic Capitalize and Fit yn un dwi'n hoff iawn ohono fe. A allwch chi hyd yn oed edrych ar rai fel hyn, Rotate and Fit. A falle bod chi ddim yn, os ych chi wedi trial hwn o blaen, allwch chi glicio ar hwnna eto, a mae e'n rhoi fersiynau gwahanol o'r dyluniad i chi. Felly, mae lan i chi nawr fel i chi moyn i hwn i ddisgwyl. Mae hwnna'n gallu bod yn eitha effeithiol. Drop cap yn gallu gweithio neis os ych chi'n clicio ymlaen, dyma ni, gyda rhain. Nawr, yn bersonol, dwi'n meddwl ar gyfer yng Ngherdyn ni, a'r dyluniad sydd y fi, mae alunio canol sydd yn fwyaf effeithiol. Nawr, tu ôl i'r darn barddoniaeth hyfryd yma, dwi'n mynd i roi petriale fel bod ni yn gallu darllen y testyn yn rhwyddach. Felly, draw o fi eto te i icons. Ni defnyddio llawer o icons heddi. A dwi yn mynd i chwilio am rectangle. Iawn, dywyswch betrial solid fel yr un yma. A dyma ni. A gynsydd, dwi'n mynd i newid hwnna i un o'r lliwiau. Dwi wedi penderfynu arnyn nhw ar gyfer y dyluniad. A lawr a fi fan hyn. A dwi yn mynd i lenwi lled y dudalen. A dwi'n mynd i lusgo hwnna lawr. Lusgo hwnna lawr bron reit i'r gwaelod. Iawn. Ac yna, newid y dull cyfuno i sgrin. Yn syth, chi'n gweld mae wedi goleio'r cefndir ac yn helpu i'r testyn yna i sefyll mas. Na be fi'n mynd i wneud, chi falle wedi dyfalu'n barod, yw dwi'n mynd i ddyblygu hwnna. Dwi'n clicio ar y botwm Duplicate. A dewis yr ail liw fan hyn. Dyma fe, gret. A fi'n siŵr chi wedi dyfalu'n barod be fi'n ei nesaf. Dwi'n mynd i gylch droi hwnna tyma bach. A dyna ni. Nawr fi'n gwybod bod chi'n bod fel i newid ffont. Ond, yn aml iawn ni'n gweld yr un ffont sy'n cael defnyddio trwy'r amser. Felly yn y prosiect yma, byddai ni'n licio i chi ddefnyddio more fonts. Nawr, glicio'r more fonts, chi'n gweld mae categoriau o wahanol ffontiau ar ochr chwith. Enghraifft, os a fi i rhywbeth fel categori fun, yna mae yna ffontiau sydd ddim fel arfer yn ymddangos yn dangos fan hyn o dan y naws yma, naws hwylaidd. Chi sgrolo lawr, a dewis ffont addas, enghraifft, felly dwi'n mynd i ddewis hwn, a bydd hwnna wedyn yn gosod y ffont na ar eich testyn chi. Nawr, wrth gwrs, ar ôl i chi wneud na, falle bydd eisiau i chi ailfeintio'r testyn. Iawn, achos mae ffontiau gwahanol yn wahanol maint iddi gilydd. Felly'n aml iawn pan ni'n newid ffont rhywbeth, mae rhaid ni edrych eto ar y faint y testyn. Iawn, dyna ni wedi gorffen. Yr unig beth fydden ni'n gweud sydd eisiau chi wneud yw gwneud yn siŵr bod enw'r artist yn mynd yn rhywle ar y cerdyn. Felly dwi'n mynd i ychwanegu text eto. Hyfryd, dyna ni wedi creu cerdyn Santes Dwynwen.
Iawn, dyna ni wedi gorffen y cerdyn da iawn chi. Mae hwnna'n barod nawr i'w ddanfon yn ddigidol neu argraffu ar bapur os hoffech chi. Cofiwch, os i chi moyn lawr lwytho cyflwyniad i'r Creative Cloud Express newydd, yna dilynwch y ddolen sydd ar waelod y sgrin neu cliciwch ar y ddolen sydd o dan y fideo yma. Dyna ddigon am nawr, welai chi yn y fideo nesaf. Hwyl am y tro.